Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой мадзал Сатанайы къӕбиц. Хайад дзы райстой ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Алы адӕмыхаттӕн дӕр ис йӕхи культурӕ, йӕхи гъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ. Ирон адӕм уыцы гъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕй сты хъӕздыг ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттӕ ирдӕй равдыстой мадзалы архайджытӕ. Цымыдисон инсценировкӕтӕ, ирон бӕрӕгбӕттӕ, ирон къӕбиц ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Алцыдӕр дзы фенӕн уыд мадзалы. Фыццагдӕр тырныдтой чи аивдӕр ракувдзӕн ӕмӕ чи рӕсугъддӕр раарфӕ кӕндзӕн, уымӕ. Хуыцау ӕмӕ искӕнгӕ загътай бадзӕрста нӕ циндзинады сӕр. Ыцар иугӕнӕн ын корӕм, сӕдӕбоны нӕ къухгӕнӕг, не ххуысгӕнӕг со, охӕм орфӕн дунейы фырболагъур кӕнӕд. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой сӕ дадатӕ ӕмӕ нанатӕ. Сӕйраг ӕмӕ бӕрнон жюри дӕр уыд уыдоны скондӕй. Мадзал бакодта Дзауы поселочы куырыхондӕр ӕмӕ дзырддзӕугӕдӕр лӕгтӕй сӕ иу Тедеты Маир. Уый раарфӕ кодта, мадзал чи бацӕттӕ кодта ӕмӕ дзы хайад чи райста, уыдонӕн иуылдӕр. Мӕнӕ нӕ кӕстӕр фӕсивӕд ку разуруй, нӕ фидӕлтӕ фӕд размӕ фсӕддӕрти машинисти фингитӕ дӕр куд зудтой, кувын дӕр куд уӕзданӕй зудтой, ӕвзагӕй дӕр куд дзӕбӕх сыгъдӕг уыдысты, афтӕ хъуамӕ бафӕзмӕм мах дӕр ӕмӕ дзӕбӕхӕй уӕм. Арфӕгонд уӕд мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхи хорз кӕй бацӕттӕ кодтой, уый ирдӕй фенӕн уыд цы хӕринӕгтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ равдыстой уыдонӕй. Куыд зӕгъӕм, задын, къӕлуа уӕливыхтӕ, бӕгӕны. Равдыстой ирон карздӕр нозт арахъ, Уастырджийӕн хӕйрӕг куыд дардта, уыдӕттӕ. Уый та дзурӕг у, нӕ фыдӕлтӕ арахъхъӕй дзуӕрттӕм кӕй нӕ куывтой, уымӕн ӕмӕ арахъ хӕйрӕджы рафӕлдисгӕ нозт кӕй у. Зарыдысты ирон адӕмон зарджытӕ. Бӕрӕгбонон мадзал рауад рӕсугъд ӕмӕ аив. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц ӕмӕ дзурӕг сты, рӕзгӕ фӕлтӕр ӕгъдауджын ӕмӕ ӕнувыд хъомылад кӕй райсдзысты, ууыл. Нӕ сывӕллӕттӕй кӕй нӕ ферох уыдзысты, нӕ фыдӕлтӕ нын цы хъӕздыг хӕзнатӕ ныууагътой, уыдон. Ӕмӕ сомбоны ирон ӕгъдӕуттӕй ӕмӕ традицитӕй кӕй рӕсугъд кӕндзыстӕм нӕ цард ӕмӕ сӕ кӕй парахат кӕндзыстӕм. Битеты Ирина, Тедеты Ляна, Цыхуырбаты Ирана, информацион рауагъд абон.